Juju, paturu turu bekkunore. Welcome to my channel. Lorong bekkun gaholi suk ago. Ecche aro di ekkan hoda hobar mone hor, senotte tomar loi dega olung. Ami gelle April majot, e bojor 12 tarik, 13 tarik, 14 tarik, Phul Biju, Mul Biju, Gocche Biju paleye. E Biju hoidene. Do mui je se video dallung, ibe aro nuo Biju hoidene ecche hobatte jangor, senotte se ui nuo Bijubo hoidene hobar jebar agedi ajol Bijubo hoda di ekkan hongotte ai. E bojor 12, 13, 14 April. Tarikko loi ek dagi aro confusion. Onyo dine ba onyo bojorot 13 tarik, 14 tarik, 15 tarik, mane April mas, Phul Biju, Mul Biju, te ami prai hobor pei de ei 15 tarik April mas nuo bojor pore ai. Te e bojor hi oye, balukkun manye ol oyon hombi ai, confuse oyon. Ei ahi bojor 12 tarik Phul Biju, ek dagi 12 tarik, ek dagi 13 tarik o paleyon. Siyen olode oi je leap year elo amar, February majcho je 29, 29 tarige jeye, every 4 years ami do hobor pei, 4 bojor pore ek polla mane February majcho leap year oi, 29 tarigot jai, seno manuchun ekkena confusion. Te 13, 14, 15 no one e bojor, 12, 13, 14 oi. Te ja hok, bekkune gauli sue sandi ebo mano ashirbade Bijubo je bojor dole dale heye. Te mui hongole senotte sibe olode amar, jibe ami April majot parei. 12, 13 palei ar 13, 14, 15 palei April majot. Te sibe olode amar traditional utsobor Biju, orthat jatiyo utsobor Biju, sibe amar ridi sudomor Biju. Ridi sudom, siri sudom tegi ragebatte, hon bojorottun dhuri Biju paladon buro burigune, amar soddo purichchune hobar okto. Ek puruj, di puruj do no obong. Ba ma aju Biju, longte uju, sot bojor, hajar bojor dhuri din aji Biju paladon, exact omolottun dhuri Biju paladon, siyen do amar jana nei. Te ecche e jabot dhuri pale etton, siben olode utsobor Biju, traditional Biju hoi siyenore, jatiyo utsob hoi, prottek jador age, te thik ama Changma jadoro age, jibe Biju amar mane hiju Assamese hiju related mile jibe, jodio Bangla maj follow guri ei Assamese-une Bihu hon, ami Biju hoi, Mokkune Sangkrai nahi Sangkrai hon, te Baisakhi ek dagi hon, ittedi mane nang age ai. Te Mokor Songkranti hon Banglat. Ittedi amar nang age, sibe amar se ja jador, sibe olode traditional Biju amar, jado utsobo Biju. Te mui ecche ekko nuo Biju hoda hobatte jem, te sibe agedi iyen mane clear gorongor ajol Biju unot. Ei je ajol Bijubo palade amar, ami hi guri? Phul Biju, Mul Biju, Gocche Biju. Te amattun ek dagi mone hoi de, Phul Biju do Buddho ujode na, Mul Biju do Buddho ujode na, Gocche Biju do Buddho ujode na. Te mui hone hi buji siyen mor bul, sadharon gene mui bujonge olode, negative no nejeyo, mui as per jiyen bujong, mane bul no bujjo. Te mui honge olode, tradition should not mix with religion, ba don't mix religion with tradition. Ami dhormoganore, je jador ridi sudomanore ar dhormogan ami mix guri amar jaholo bai oi. Biju sibe ama utsob olode ajol jador ridi sudomo utsob, sibe ami 3 din palei, Phul Bijut phul tulinei ghor sajei, adam area poriskar guri, ton pat togeyoi. Te Phul Bijut phul no bajana se do Biju agedi hoyong, sibe phul bajoni noi. Phul tuloni, buro buriye phul bajoni no hon. Phul bajedak phul bajoni holakkun. Phul tulinei ghor sajanne phul tuloni hoyon de. So Phul Bijut ami phul tulinei ghor sajei. Se pojjone phul no bajana pojjone do gele aro pijottur hoyong, se hona uribo. Ta Mul Biju ami pajon ton hedong, bini pide, sanye pide ja age, hoga pide, ajkal jugot no pai, ei hon bhat pai, gatte, gocche tocche ittedi agor dinot hi hi pai, seni habedak sumo loi gorang gocche, bini dhanor siyono hale heye ikko hei no pai, siyonot takke bini solor hut goram, ei je sumo loi goron hut goram je hoi, bini solor je hut goram, etto je sot, ena je olon salot, ena je sije didak. Eto je sot mui do mone gorong iruk jugo posa hone sob jone ejo hei no pan hut goram. Ei je sumo loi, bini soloi etto sodon, sedin aji jiyegoi hei no pai ar. E se dhoronor jinis dol dol jinis ami sokke hedong ai, bises guri gurogunore didak ai, randidak hub sut. Te haide jinis nana pabodor, pajon ton bade aro nana dhoronor Changma traditional pidi, se dhoronor hedong, phul biju, mul biju, ghore ghore beredong, najidong, ajidong, ba ecche huro ada dedon, iye gotton, te nuo bojorot o thik senne guri mane ghore ghore beredong, buro guri salam gotte, buro guri salam guri dak ago dinot, te salam gurinei buro guri gade dago nuo bojorot sidinne, te ta oye une batton hi nang hoide jugol guri dan bor ayojon gurinei itto hudumo banenei sugor habon don ole sagol habon. Singiri mane bekkune itto hudumo songe manche bondhu bandhob milinei bhat hedak loge mane najidak. Te aro ekkale Bijut olode bile mo gorot juni retto, mo udonot juni retto gile aro hoi dine por guri di parode. Oi don ole se girosso benne ole sugor habe, huro habe, sagol habe, sigunore bhat haba. Mane sanye ekkan Hindi di olak pura bare dil wale, mane utsobor proti jador ridi somo bor bor sanye mane ei hi nang hoide, ei hi nang hoide, ujjogi manuj oilak. Gabucche gaburigunore ujjogi tuli utte. Ei siyenore hoide tradition, siyen bojor bane guri, bojor bane gottong, siyen tigi thai para. Te hara honar bepare yo Biju ele majo agottun duri ago dinot gum gum edo. Bojor agottun duri gum gum edo, di tin majo agottun duri gum gum edo, gudu hara, potti hara, redot hele dak, gabucche gaburi hijek puri dak, retto hara age, 12ta 1ta sora tele, borgang tele, sidu gadi dakkoi. Gudu hara, potti hara, hijek puri do, gabucche gaburi ole bises guri te redot gile hara yo odo, gile hara, bises guri gile hara odo. Te se dhoronor mane odo ai. Te sibe olode amar jadiyo ridi sudom utsob, judi kon boro sari hanjori palele magen, siyot Buddho pujo dibar sujug noyo pai. Te eruk jugot, Changma bhante ecchon ijebe mane, emon hodokkani jaga age, mane hara doroyo noi. Hoito mane mod bang hei ai bej jagologo hine, hoito siyen ekkan geni guni obo bhante dagi siyen Buddho pujo dena. Ajol hintu original Chakma Bijut ridi sudomot se Buddho pujo dena mor mote sittur goroj no gore. Te dile ajkal jugot or siyen hono mane je harap noi. Original palele, original ridi sudom agor dino singiri gottak ebong singiri mane gongeyon ba singiri Biju paleyon. Ei siyen olode traditional Biju, senotte siyot, dhormiyo gan mane lagot no paide ai mor sadharon gene. Te ja hok, se Biju bepare agedi hoyong, ikku jiyen mui hobatte jangor iyen olode dhormiyo Biju. Mane hi dhormiyo Biju? Amar bojorar 12bo purnima agon. Te Buddho dhormor niyome Angocche purnima pobitro din, se loge aro Ostomi. San boronit Ostomi, San purnima janar Ostomi, bej guri serbo din mane dagi bodai don. Te seno moddhe bej guri important manuchchune ugun do sere puriyo pelan noi, Angocche purnima Ostomi, iye, Angocche Ostomi. Te bises guri purnima bo amar sadharonoto monot thai. Te ejatte Biju bo hongotte olode dhormiyo Biju, sibe Buddho dhormo moddhe begottun dangor utsob. Ami hobor pei Boisagi purnima bo. Ebojor June majo 23 tarik, Bharoto calendar onusare June majo 23 tarik, Brisubbar, 2024 Ingreji, Buddho Purnima ba Boisagi Purnima ba Indiat Buddho Jayanti hon. Ba ami Changma hone hoide olode Boisagi Purnima ba Buddho Purnima bo. Ei Buddho Purnima bo 23 tarik June mas 2024 Ingreji Brisubbar, idu Bharoto calendar onusare obo. Te ibe olode ama dhormiyo dangor utsob mane Biju. Biju mane utsob, utsob mane Biju. Utsob panore Bangladi utsob hoi, ei siyenore Changmagune, original Changma hodadi hoito ami Biju hoi. Je hono ekkan mela dulo hana ole, ibo otiritto hana dana ole, undi hei par, indi hei par, bo ubottun har, ibettun har, utattun pai, itattun pai, te Changmagune hoi ijam lone, folon ar icche Biju oye. Mane sidinne ijo alada la. Mane sidinne ekku hub huji din, dol din, gom din. Thik sannye guri Boisakhi Purnima bo olode ama Buddho dhormo, jara Buddho dhormo mani, Buddho dhormo obolombi, Buddho dhormo follow guri ami, sigunor olode ei jette 23 tarik June mas ole Boisakhi Purnima bo Biju, ama Buddho dhormor Biju. Te ei bojor, 2567-68 Buddhabdo. 2567 to 68 BE, Buddhist era, ei Buddho bojor. Te senotte ei se Boisakhi Purnima bo amar ejer sibe olode ajol amar Buddho dhormo unor main utsob bo. Ami Sakko bongso hole Changmagun. Aju biju 14 puruj, hoi puruj, ami juni Sakko bongso hoi, Sakko bongso hoite ami Buddhist. Ami Buddho dhormo mani. Ebong hi amar hono bijogodo lega nei diye, Changmagune edok salot, edok so, edok salot Buddho dhormo oyon. Hono bijogot pa no jai, tar mane ami original jonmo jatto amar Buddhist, jibe ami Sakko bongso, hole orthat Buddho bongso. Te ei Buddhist-un onyo jadore do dega jai, bile Nagagun ba Mizogun, onyo edok sonor, ba after British, British jadonor poredi tara Christian oyon. Te onyo hoyekko jade lakke hoyto Muslim oyon doi. Singiri oyon doi onek mane tribal ai Bharotot, Asia mohadejot onek tribal mane nijor dhormo ek dagi do hoyekko dhormo no elak, iye elak, uncivilized elak, te sittun Christian oyon doi se dhoronor guri ai. Te onek jat agon, ekkunu tara se dhormoan suk penei unnoti oyon, develop oyon. Te hintu ami Changmagun ikkunu iruk dinot sigon oleyo, sigon jat oleyo, age dinot do bolsali, poinangi, dangor ikko rejjor malik bola, rajjor malik bola, rajar bola, ami jat elong, amar raja elo, amar rejjo elo. Te senottei amar Changma bijogot ba onyo hono lekhoge ejo leginei dege no paron je Changmagun edok sonot, edok salot, omuk somoyot, omuk raja amolot, somuk somoyot Buddho dhormo grohon gocchon. Tar mane ami buji pari de ami original Buddhist, je Sakko bongso, Buddhor bongso ami claim guri, ami dabi holei, tar mane sen hocche sotto. Te se hole, ami Sakkogun Buddhist, tobe ekka guri se bijokkan hobatte jangor Buddho dhormoan. Ei ami ikku je Theravada Buddhist follow guri, amar Buddho dhormoan moddedi sini jeye. Buddho dhormoan moddedi ami mananat jireyei. Orthat gap oye. Anya gap oye. Amar je Sakko bijok sele lamba se hodan no hom, ei je Sakko hoite Burma indi je amar Changma rejjo age, itihas bijogot sele degi Burmattun je aro ami Changmagun Chittagong Hill Tracts-ot pocchon di. Sot sot bojor parok oi, onar poredi, jeredi, Chittagangot enei, Parbotto Chattogram CHT-t enei ba Chittagangot enei, hill sadigang aro ar plain sadigangot thanar sotteyo ami moddedi Buddho dhormoan practice gorana areyei. Te senor practice gorana areyei hine senore sinte danda guri ekmatro bijogot ami sele seidi amar Chakma Rani, Kalindi Rani, te Burmattun aro ekko Mohastobir dagi aninei, phang guri aninei, Sidiyangotte aro te nuo guri Buddho dhormoan pudei tuliye, mane bojal loide Changma ode. Te bijogot juni sele mangen Kalindi Ranire ami bijogot sele hobor pebong 1823, sorry, 1832 to 73 song te mane elo 1832 hoite 1873 salotte mara pocche. Te maranar pore mori jebar agedi judi bul no oi mor, sombhoboto 1869, 1869 salot sannye guri mane ei puri pellongoi Mohatero Bhante bo jibe Burmattun te phang gurinei anni, te ananar poredi, te hi nang hoide, amar aro Changmagunor je original Buddho dhormoan jiyen aji jar, siyen ami Sakkogune nuo guri ami aro oi nuo guri aro sige para oyede. Otherwise ami do convert do no oi, orthat obbej arelloi, puri pelelloi hine, ei amar Rani Kalindi Rani, Changma Rani Kalindi Rani, te Bhante Mohastobir ikko phang guri ananar poredi, te aro Chittagong, Hill Chittagong-ot nuo guri ama Changma-uno idu Buddho dhormon bolabol oye, sittun duri ittur song ami mane ejo song soli ejar, aro mujungediyo soli jabo. Te sante ejette 2024, ei 2024 Ingreji 23 tarik June majcho amar ikko hub pobitro din, begottun amar hub dol siji din, Boishakhi Purnima, Buddho Purnima. Ar se boidene parile mui mujungedi aro video dalim ba Boishakhi Purnima onusthan tomare degebar sem. Te ecchette se boidene ekka guri hongotte olode ei je samnedi ei ibe olode amar ajol dangor Biju, Buddho dhormor Biju. Hub dol purnima, Buddho ami bekkune hobor pei, tobe puja babonotte je hona usit ami hobor pele ei Boishakhi Purnima hitte important, Buddho bijogot ami do bekkune hobor pei. Buddhor jonmo yo iyot. Te tar hi nang hoide Buddhotto lab gorana yo ei purnimabot, te tar hi nang hoide morana yo ei purnimabot. Te Hono prithibir mohapurusor jibonor itihasot ei dhoronor hoito ghotona no ghode, ekmatro Buddhoi dege jeye. Jiyen ekoi purnimat jonmo ona, se purnima ode Buddhotto lab gorana, ar se purnima do je tar mohaporinirban, orthat te mori jeye, nirban jeye hon. Te ei same se purnima bot ei dhoronor ghotona ghoti jana, jidukkun prithibir mohapurus agon, ekmatro Buddhoi mane dege jeye. Te haje ei purnima bo ami jara Buddho dhormo mani, amatte hub pobitro, amatte hub dol, amatte hub siji purnima ibe. Te ibe bekkune bhokti sroddha mone sidinne mondirot jenei ei Boisakhi purnima bore dole dale palele, pale parile, ama do dol obo, punyo obo, mongol obo bilinei mui mone gorong. Te je hok, ei se poidane mui hobatte sangotte, bekkunore ogrim, advance, siji Boisakhi purnima, ibe 2567-68 Buddho bojor, Ingreji 2024, ejette Boisakhi purnima bo bekkunor gauli suk santi thenei, jene bekkune mondirot jenei dole dale udjapon guri paribor, dole dale pali pari para. Ei aja ragangor. Ogrim bekkunore Buddho purnima ba Boisakhi purnima ba Boisakhi purnimar baledi janangor. Ecche te lamba noi. Ei se poidane hiju ekka hoda hobatte mui somoi pele dino video Buddho jiboni post oba unotte hona usit. Buddho jibonir mor ekko nijer lekke gano age, songkhebe Buddhor jiboniyan mui jibe mane explain gocchong. Sibe idu Mizoramot ganno sittun no lumegi. Gel hoyek bojor olo, balok bojor olo Tripura Mahabodhi Society-e gocche, jibe mui Buddhor jiboni explain gocchong. 2500 bojor age ganno. 2500 bojor age Sakko rejjor debar tole Kopil nogorot Lumbini baganot huj bareyoj pittimi bugot ei dol, ei dol siji dinot. Ei siji din olode, siji ole pobitro, pure. Boisakhi purnima ore bujeye, Boisakhi purnima no hone, sibere siji din hoye, siji mane dol dinot. Te ja hok, se poidane poredi paile discuss guribong. Accha, te iben nei, no honei. Boisakhi purnima amar bekkunor suge mongole gongi jok. Bekkune suge mongole Boisakhi purnima bot ajil thei parinei. Se dinne, se dol pobitro dinno, se dol lokki dinno, dol siji dinno, jene bekkune ami aoje pali pari ei aja gurinei Buddhottun ei tobonagan gurinei begor suk mongol botta magi, bek poran bolaunor suk santi botta magi. Tumi ami arokko mujungedi ejette video loi dega obong. Ei ajar agei bekkunore ju ju patturu turu janei ecche te mo video bo tun guribette jangor. Jara arombo hoite sechong video bo sanar sombol dila, tomare thank you, patturu turu, dhonnobad, ju ju.